Acholi pi kutte, myero wunge ni Acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero wunge ni Acholi pi temme. Acholi pi kutte, myero wunge ni Acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero wunge ni Acholi pi temme. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoba, karichora, warareteku, koribadiji, korwani dodong reteku. Kariyoba, karichora, warareteku, koribadiji, korwani dodong reteku. One world, one world. Acholi pi kutte, myero wunge ni Acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero wunge ni Acholi pi temme. Acholi pi kutte, myero wunge ni Acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero wunge ni Acholi pi temme. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family. Kakare lawiny adi amoti matek adada i dyeceng me nino matin dakika tye 21 ma okato tye i yo nge cawa iye aboro kikome me dyeceng. Amito akwa kica ni mono watye ka yabo yub me lawala pa lwak lady i ceng abicel kite ni nongo jami tye mapol i kin piny. Tin kono watye i ceng abicel me nino dwe abongwen dwe me abiro mwaka 2022. An nya pa laring, apwoyo matek adada in ma itye ka winyo Radio Pacis 101.4 Farmer, Kwit pa Kricito pi wan weng. Yubbe eni ceng abicel ducu apa iweko kati kun nongo wanywako lok ma pigi tego. Tim eni watye ki lok ma pire teke ma wabibedo ki gum madit me nywakone. Amito apwo jo ma tye ka nenowa ki i Lakwed TV, ameno i YouTube channel, ki dong jo ma nongo tye ka nenowa live meno ki i Facebook, ameno i YouTube channel pa Radio Pacis, jo ma tye ka following wan ki i Facebook. Amito pwoyo producer me yub man, ladit Roberto. Apwo bene camera man, ladit Diben ma a ki i Lakwed TV. An nya pa laring lawiny radio, amoti matek adada, apwoyo Rwot Lacwec me kelowa i nino matin-ni. Tin wabinywako lok ma pire tek adada, ento ma pud pe wacito kunnu, amito ayab ki wecci jami ma nongo tye ka timme i kin piny wek olo to ibed ki gum madit me ngeyone. En aye miyo acel ki ceng abicel me nino dwe abongwen me nino matin-ni eni. Lutino kwan ma neni con gukwano i Sir Samuel Baker School gitye ka yero lutela ma meggi, meno Old Student, ye ni tye ka timme ki i gang kwan maditi a Mister Samuel Baker, meno gitye ka yero lutela ma meggi, meno OBs ma gukwano kunnu. Mapat ki eno, i cabit en ma tye ka cito ka tum-mi, lok mapol obedo ka wire i kin piny ni wakung gia mukene i yub pa gamente manyen en man me nyayo lonyo nyo me kwanyo dano ki i can, yub me Paris Development Model. Inongo ni wakung gia mukene gitye ka gamo kickback, gitye mito dano ko ora ciling. Meno en aye tye kin lok mukene ma tye. Dok bene bedo wacci ngec pa dano i lokke eni, i lok me Paris Development Model, ngec pud pe tye ma oromo dano, pien ki tungcel kiwaco ni mono ka in ideno ciling idwoko gi pacen acel. Ki tungcel kiwaco ni ka in ideno ciling omyero idwok gi pacen abicel. Ci eno-ni lawiny radio tye ka nyweno wi dano matek adada. I kare ma okato angec lok bene obedo ka kati ma jo mukene wacci ni mono parishes mapat pat caij gi pe rom ki wel dano ma tye iye. Ka dong ni parish acel acel gibicwalo ciling milion 100 dong bedo nining? Kekette mono parish ma nongo tye ki dano 300 mitte ni mo giter be milion 100? Enoni tye i kin lapeny mukene ma dano tye ka penyo wigi. Mapat ki enoni bene, i cabit en ma tye ka tum-mi, kabinet me lobo Uganda okatti ki mok ma meggi a kun guyaro atyer leb Giswahili macalo wacci ni mono leb ma dong kiromo lokone i gangi tic onyo official language me aryone i nge leb muno ma nyutte Giswahili ka dong in inongo dano tye ka lokone i opic i Uganda nge ni mono dong en eno ya meno dong nongo leb me tic i opic ba nongo watye ki leb aryo. Gutimo kite ni wek okony lobe weng ma nongo gitye i kunyango me lobo del col. Uganda tye i kine, Kenya tye i kine, DRC Congo tye i kine, Rwanda tye i kine. Lobe-ni eni Giswahili dong kimoko ni mono obedo macalo wacci leb ma kiromo nywako bene ma kiromo nywako ki lok. Ka dong bene i nino matin eni lawiny radio ki nino dwe abongwen-ni ninone lokke aloka. Tin eni omegiwa kacel ki lumegiwa ma nongo gitye i dini Islam gitye ka kwero Idi Aduwa. Tin tye Idi, amito pwoyo jo ma nongo gitye i dini Islam, mukene gupuk gulego kudiko. Idi ni eni Idi madit ma pe larre, Idi ma kingolo iye lee ma inongo ni mono gidwoko pwoc bot Rwot Lacwec. Idi ni eni ka jo ma tye i dini Islam bino i nge niri kec ma nongo obedo pi nino ma romo apar, ka dong a Idi adonyo atir. Ci dong i cawa macalo kit man, wek akwany kare me neno ni mono olo to wacito atir i lok ma atye i wi meca en ki nino matin-ni eni, dakika tye 26 ma okato atir i yo nge cawa aye aboro ki kome me dyeceng. Ya ladit MP wa tye live i YouTube ma dano mapol tye ka following bene ki jo mukene nongo tye ka winyone meno ki ki radio Patches. Eno ni kita watimo kwede. Ci dong tinni ni wamito wanen kit macalo wacci ni mono Gulu City otiyo kwede ki bik lim me mwaka 2020, 2021 gutimo nining? Lok obedo ka wire cabit-ti eni ma kiwacci mono tela me Gulu City Council gudwoko ciling ma romo bilion aye 22 bot gamente atikane National Treasury ka ba ciling a ki iye. Bedo wa i kare ongukogi anguka ma pe gutiyo ki cilingi. Wamito waniang matut. Ladit meya owacci ni mono etye i yo onongo tye i peko mo, orwenyo jirani ma mege, ci owacci ni mono ibedo iribbe kwedwa i yub man. Onongo amiti mono en aye ocaki ki lokke eni. Ci dong wek ayab ki jolo awele ma gitye iye ka eni. Amito pwoyo matek MP me Bar Dege Layibi Division, Ladit Honourable Ojaro Martin Mapenduzi. Pol kare ka walwongo wang ma obedo kwedwa i yub macalo kit man, aniang ni bene nongo itye ki kacokke mapol. Apwoyo keto eni i kin jami ma myero oluto ibed ki gum madit me kato me miyo tam ma megi iye. Atye bene. Jumeo Richard Pamau atye iye ka eni wek ati ki kare man ayab ki bot Jumeo wek omoti i dyeceng me nino matin-ni. Jumeo apwoyo matek adada. Apwoyo pa laring, amoto in lawiny radio, lutwa ma tye ka nenowa ki i yamo me kubbe mapat pat-ti, ajolo bene ominwa Honourable MP me Bar Dege Layibi i Gulu City. An apwoyo Radio Pacis pi lwonga ni omyero abin ami tam ma mega ma lubbe ki lok ma tye i wi meja. An apwoyo matek. Kakare apwoyo matek adada wek dong ati ki kare man ajol ladit MP wek obed ki kare me moti en i cawa macalo kit man. Ladit ajoli matek adada Honourable. Apwoyo tutwal omera pa laring kacel ki lwak ducu ma tye ka winyo Radio Pacis. Amito ni acwal motta botwu i cawa man dok apwoyo ni pi wun ma woko ma wutye ka winyowa, apwoyo ni wujalo cawa me winyowa i yub man. Alego kica ni abibedo manok tutwal pien atye ki kacokke ki lutela pa bur loko ducu me Gulu City ma atye ka rwatte kwedgi i Tax Center. Ci alegogi ni gumiya dakika mo manok abin me woro lwongowu ka adok amedde kwedgi apwoyo. Kakare, apwoyo matek adada. Meno kit ma nongo tye kwede. Jo mukene ma walwongogi, walwongo ladit meya me Gulu City, ya meno Alfred Okwanga, ki dong bene walwongo Benson Ongom, ya ma tye journalist, ya ka obino iye ka eni, ci wabedo ki gum madit me nywakone. Ento me cakone, amito acit bot jo meo kine me dakika adek. Ya waneno i cabit mukato, ladit MP, Gulu City Council Authority, lutela me Gulu, gukati ki gin ma kilwongo ni trade order ma kombeddi-ni ka iwoto i dye Gulu City inongo nongo dok olo to ya jamine pe tye marac tutwal, tye ma nongo pe dok tye ma onyubbe pien ka ma nongo dano myero owot iye inongo nongo gitye ka cato anyogi, gitye ka cato bag, mukene nongo wa boo nongo kiketo tye ci kombeddi-ni amito apeny kong Jumeo kit ma oneno Gulu City tye kwede. Jumeo ajoli matek adada. Kit ma Gulu City tye kwede. Lubbe ki kit ma in ikwo kwede citi. An amiti ni aleg lwak ni citi pe odi, citi pe gudi, citi en aye dano ma kwo iye. Alokaloka mo keken ma inen bino pi ber pa gin ma kilwongo ni citi omyero obed ber pi dano ma kwo iye. Ci ka inen ber pa citi kibipwono ki yomcwiny pa lwak ma bedo iye, ci eno-ni gin ma myero mada. Ento ka inen ber pa citi nyo alokaloka ma bino i citi, bino ma nongo um ma kicwako ki pig wang ma bino pe kiniang tyen lokke dok pe kimiyo kare wek jo ma cwako umgi ki pig wanggi bino gumi bene tamgi, ci eone nongo bedo citi ma nongo pe dano weng bedo ki awaka i iye. Meno tam ma an aromo miyone mere eno. Kakare, apwoyo matek adada wek acit ati bot ladit MP ya Oluto. Angeyo ni mono oneno kit ma aciti tye kwede i kom beti eni. Ya ki dong bene i cabit eni ya ladit MP okelo lok ma pire tek i palament ma kwako Gulu City. Wabibedo ki kare me winyone koni ka cawane oromo. Ladit, lok me trade order i Gulu pe angeyo kit ma in igamo kwede wek ajoli. Amito ni acak kit ma cik loko kwede. Cik miyo twero bot City Council me moko ka kwene ma gibilwongo ni cuk dok giye ki dano me cato wil iye. Twero ni enoni bene ye ki City Council me neno ni gigengo kabedo mo keken ma dano mito loko dwogo cuk kun nongo pe gimoko ni obed cuk. Me abic me Gulu, anongo koko ki bot lucat wil me cuk madit. Anongo koko ki bot lucat wil me cuk aryo, Olayalong ki Cereleno, medo i kom cuk madit, ma gin giwaco ni tye lakit dano mogo ma gitye ka donyo Gulu ma gia tutwalle ki i rok ma gibino ticgi me wot me cato jami matino tino i doggola ki doggola i kin gang. Dano lwongogi ki nying ni Watembezi. I nge lacen, gucako onyo jamigi nicakke i nyim alobo eno dok kwede piny cito wa i kona me Stanbic Bank cito kwede i kabedo mapatpat. Kare ma anongo waraga enoni, an macalo won kom me abic, cik pe yena me ryemo dano i distrik ma tye i municipality i kare enoni. Ento cik yena ni ka anongo koko macalo meno, omyero alwong meya ki town clerk aket ki piny. Alwongo meya ma onongo tye ladit labeja gin ki town clerk ma onongo tye Barabanawe oketo ki piny ni lucat wil watye ki koko. Koko ni eni rwatte pi tyen lok adek. Me acel wan watye ki cuk ma kauncil ocimo nge ni eni cuk ka cato wil. Pingo pe kicito i cuk-ki enoni? Me aryo, ka dong dano onyo jami i teng yo, tyen lokke lawil ma dong tye ka cito i cuk gingolo wiye ki i yo, omyero dong owil wil i yo. Jo ma dong cito i cuk ka yelle ki i cuk-ki gin dong nongo cente ki kwede. Ki dong me adek, coko mucoro. Ka dong in ionyo kany dakika 30 inongo pe wille, icito ikobo ionyo i teng yo ka moni kumeno, eno ngat ma weyo culo cuk kit ma jo me i cuk culo-ni. Ma nyuto jo ma tye ka bedo i cuk calo cuk madit, kono Cereleno, kono Layalong, kono kwene, gin pe ginongo cente madwong pien lucat mukene ngolo wi dano ki i yo, ento gin aye dok bene nongo giculo mucoro ma nongo kauncil mito. So wanongo lakit cat-ti enoni tye ka defrauding kauncil, tye ka punishing jo ma nongo gilubo cik. Oweko alegogi ni omyero gu taking step me cobo enoni. Gin-ni en okelo telle. Pien kara Peja Division tye jo mogo ma onongo giwoto gigamo cente ki bot jo ma nongo onyo jami i teng yo-ni. Layibi bene onongo gitimo kumeno. Meno enforcement officers. Enforcement. Ento inongo ni pe giri meeting, pe gicwalo cente enoni i account. Odugu dong macalo biacara pa jo mogo ma gicoko mere ci jebagi. Oweko acoyo waraga bot town clerk me mine kare. Acoyo waraga mukene bot DPC me konyo town clerk me enforcing. Gutemo ento okelo telle, okelo telle i kin labeja, town clerk ki wegi komi adek. Pien ngat man mito ni i protecting interest. Ci amito waco ni en nongo obedo ka yelo tutwal municipal council. Ci dong kombeddi ka inen city council omoko ni dano oako ki i dog gudi, en otam maber ma pe omyero girwak iye politics mo keken. Cuk tye. Bene pe kitam ni mono a ngati dong i kwir ma bino ni No, no, poto. no, no, no. Cuk tye. Ka giwacci ao ki i dog gudi, cit i cuk, nongo pe kikweri pe icat cat. Ka dong in idek cat i cuk, ci imito cat kwene? Keti ni ka an abino ayabo dukanna i doggolani, in pa laring, in ibigamo ni ngo? Dano myero olub cik. Cat pe kigengo, ento gicat cat ka ma nongo giye ni kakany obed ka cat ma nongo giworo. Wek lok me gwoko kabedo murumowa, gwoko lengo obed easy. Ka dong in itye ka cato i teng yo, cung mucele gine cung anyogi iduro kenyo iweko. O ka moni ka ca giduro labolo giweko. O ka moni kona yugi pa lema kuca gitye ka ngolo naci naci giduro teng yo. Kadi wa jo man ma gicoko yugi-ni. Nongo watye ka miyo burden bot city but gin ma pire tek loyo ene ni omyero lengo me city eni gigwok pien jami cakke kumeno. Ci an apwoyo ni municipal gire city council okate ki step ni omyero dano ma cato i teng gudi gucit i cuk. Kakare ma nyutti Dok mono. bene amito waco ni eno ni dong omyero omi opportunity bot city council me cako kati ki budget me neno ni cuk matino tino ma tye giyubogi obedo mabeco. Giyubogi obedo mabeco wek jo ma cato iye jamigi obed protected. Pe nongo ka icito i cuk dyere nongo obed daba ka kot ocwer nongo kot pwodo dano ku. Ka dong dano weng obicato i cuk, dano ocito i cuk, ento myero dong ginen ni lok me yubo cuk giyubo obedo mabeco ma nongo lucat gitye comfortable, jamigi tye maber pe balle. Ki dong lok man dano oako ki i teng gudi-ni ba, tye bene pi konyo kwo pa dano. Ka in ineno ngo ma otimme i Jinja i mwaka 2017, dano ma tye ka cat i teng gudi kumeno, Mutoka mo ma ofailing, mutoka ma otingo cement ma ofailing ka ma onongo gipaking ki iye, brek ocoto, mutoka ocako mol, lwagi dano ma owanne ki ma oto, jo ma tye ka cato i teng gudi. So, weko ka koni in inongo awano ka cat, ci ibikok i kom anga? Pien ka ikok i kom city ni awanne pien city pe o protecting an, city obiwaco in onongo itye i market ma tye gazetted? No. So eno bene tye pi gwoko kwo pa dano. Ci atamo ni lok me weko ni dano ao ki i dye gudi me cito ka cat i cuk eno acwako dok pe ngatti mo romo bwola ni eno tam marac onyo turo twero. Pien twero omyero gigwok ento twero bene omyero pe dok oket kwo pa dano ka marac. So eno ni an acwako tamme dano ocat cat. Cat gicat i cuk wek dano weng obed safe. Kakare macalo wa i latela ma tye i Gulu City, ineno wa ki mono tela pud i Gulu City tye wot maber. Tela pe kingolo calo kop me kot. Tela is a process. Dok i kwo pa dano, dano ma kwo pwonye. I cawa mukene mistakes weko ipwonye. So ka ka ma lutela me Gulu City awinyo jo ki aa tel dong ongayo ngade, oo kor tel dong ongayo mewa ki kongo, pe gitimo kumeno. An ka gin moni rac, agoyo cim ki meya wa i ladit meya, gin ma kuman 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 awinyo i tamma atamo ni eni pe rwatte kuman, watimu pi dongo nyo pi ber pa city wa ni. En bene tito tamme. Nyo ka pe aa ki Kampala abino ci acito i opice ci awa amito rwatte kwedi ki town clerk ci atito nenona ki atito ka ma omyero giyub gin bene gikati ki lagam. Eno ni i kit me leb gilwongo ni dialogue because pe tye yweka mo ma an aromo nongone ka awaco ni. Acak wa i lutela dong tye jungayogi o acak lweny i komgi. That is not how we succeed. City eni mekwa. Lutela ma tye i city kombeddi they are not the first, they will never be the last. Wan ma wadonyo i telo Gulu wanongo jo mutelo i ngewa obedo tye. Gin gutiyo patgi, wan odonyo watiyo patwa, jo ma bino gitiyo patgi. It's a process. So myero gibed ka pwonyo lutela, gicuk cwinygi, gimi tam, ka ma mistakes tye omyero gu correcting wek kwo pa dano aye pire obed tek. So lagam ma eno. Kakare, apwoyi matek adada. Ladit MP amito mono adug boti. I cabit eni, lok obedo ka kati ni mono Gulu City Council Authority eni pe ni omyero in aye igam. Ladit meya tye i yo ka obino botitiwa ngo ma otimme atika atika ne. Ento kiwaci ni mono Gulu City odwoko gudwoko ciling ma romo bilion aye 22 atikane i National Treasury. Pe angeyo ka in iwinyo lokke eni, igamo ki iye macalo wa i ngat ma tye ki ngec i kit man me telo me tedero, pien i Gulu District itiyo maber adada. Onongo jami macalo kit man watamo ni mo pe romo timme, pien nongo guidance tye ma a ki botwu, wutim kuman, wutim kuman. Apwoyo matek, wek adwok tal boti. Apwoyo. Amito waco ni cente ma gamente miyo tye iye ma romo aryo nyo adek. I local government i kit ma gidoro kwede tye lim ma local government girayo meno gilwongo ni local revenue. Lim-mi enoni kono girayo ki ground rent, kono girayo ki cente me cuk. Kono girayo ki trading license weng gilwongo ni local revenue. Me aryo, lim ma gamente miyo man ma gilwongo ni central government transfers iye opokke tye adek. Iye me acel gilwongo ni conditional grant. Conditional grant en aye ka giwaco ni alip acel wabimini me wilo pii koc acel, omyero iwil ki pii koc acel. Pe romo timo ki gin mapat. Me aryo gilwongo ni unconditional grant. Enoni nongo pe gimoko ni itim gin akite ento gimiyi priority areas ci wun wumoko kit me tic kwede. Ki dong me adek gilwongo ni equalization grant. Eno tutwalle gimiyo bot local government ma nongo kerogi pe tye maber, pe giromo rayo cente muromo, onyo mogo nongo gimito konyogi calo ka inen cities manyen nongo tye jami mogo ma pud gipe kwede myero gityel korgi. So tye adek ego-ni. Ento mapat ki eno-ni tye cente ma a ki bot gilwongo ni donor contribution. Tye lumi kony mogo gwok NGOs, gwoki lobe mogo gilwongo ni donor contribution. Onyo i cawa mukene gwok nongo an donor contribution romo bedo direct support onyo indirect support. I leb me lim gilwongo ni off and on budget support. Ka giwaco ni on budget support tyen lokke ni gibikwanyo cente kimiyo ki city ni wan wabiminu cente ma kuman. Wutim ki gin ma kuman. So en onongo gimedo i wi bajetgi. Ento off budget tyen lokke ni wan wabiminiwu kony rom man me tuco pii ento cente pe obigono ki botwu. Wan obituco piine bino botwu. Meno off budget support. So mwaka me lim acel acel, council bedo ki bik limgi. Gibedo bene ki target pa lim ma omyero gin gira. Cik waco ni wel lim ma ibiko ki wel lim ma omyero ira omyero obed rom. Pe iromo biko madit kato ento itiyo ki manok. Ka ibiko milion acel, omyero bene iti ki milion acel-li. Tyen lokke ni expenditure ma megi ki revenue ma megi omyero obed balance, omyero o fitting the budget, obed 100% both sides. Now, budget process cakke dwe mabongwen. Budget process. Mwaka ki mwaka. Calo Kombeddi wan dong odonyo lawor maca en tye nong nino dwe abongwen ko. Lawor maca nino dwe acel me dwe me abiro mwaka me lim manyen ocakke. Mwaka me lim cakke nino dwe acel me dwe me abiro. Ringo paka wa i nino dwe 30 me dwe me abicel mwaka manyen. Ma nyuto mwaka me lim ma wadonyo in gilwongo ni financial year 2022-2023. Ento cako yubbe pi financial year 2023-2024 cakke i dwe me abongwen i mwaka ni. Ma nyuto wek gikati ki budget is a long process. Gicako kono budget gine, gicako ki yubo kono budget framework paper gi, kono budget conference gi, kono ngo. It's a long process wek gikati ki budget me mwaka me lim moni ni. Now, cik waco kuman, ka icito i Public Finance and Management Act, section 17 namba 2 onyo section 17 subsection 2 waco ni Vote mo keken ma gimiyo cente ento pe otiyo ki cente pi financial year ni eno ni. Ka financial year otum cen ni eno myero odok oko kwene? I treasury nyo i consolidated fund. Meno tye i cik. Oweko mwaka ki mwaka ka inen local government ma pe otyeko tic ki cente nyo kadi ministry ma pe otyeko tic ki cente, cente dok oko cen i Treasury. Kakare na Ento. Amito niang gin acel ladit MP, pien itye ka kelone maber adada. Ya ka iket ni mono cawa gwok onguko Gulu City o nyo onguko Gulu District o ma pe gutiyo ki ciling moni, cilingi eno ni gwoki i financial year mukene ni aromo lego pire dok kidwoka o. Dok pa cente pe tyen lokke ni dong okeny cente o. Dok pa cente dok, ento cen ni eno ni dwogo, gidwoko cen. Bal ma tye ene ni nongo i mwaka-ni eno-ni wun pe wucobo tic ma onongo myero wuti. Pien ka tic ma mitte ni ati i mwaka-ni atiyo atyeko weng, ma nyuto ni mwaka manyen acako manyen. Ento ka pe atiyo atyeko cente odoko, ma nyuto ni mwaka manyen cente ma dugu-ni acako kong ki tic pi tic ma onongo myero ati i mwaka-ni. Ento cente ka odok i treasury, Pe tyen lokke ni cen-ni en onongo owange buru. Cen-ni en onongo edwogo ma lubbe ki kit ma onongo in i committing kwede tic moni-ni. Now, tye programs mapat pat. Now, gin acel ma dano myero onge, pien abedo ka winyo dano obedo ka making comment pi lok pa ngo? Gulu City. Ni aa cen-ni tye odok madit tutwal, man bal. Eno pe bal. Bal tye i bute, ento mukene bal pe i bute. Omyero inen funding. Ladit MP, nongo pe aniang lokki. En dong ibiniang en. Pien ciling odok. Iwacci ni mono eno pe bal. Dong iwiny awacci en. Man atye ka tic ki ngecca me nono ee macalo ngat ma ngeyo cik me local government. Ka ineno Gulu City, tye lim ma gimiyo macalo en aye conditional grant, unconditional and all that ma gimiyo mwaka ducu. Ento mapat ki enoni tye special programs ma gitye ka implementing i Gulu City. Pe tye cities weng. Tye cities ki municipalities manok i Uganda. Gilwongo program ni USMID. USMID en aye program man me yubo gudi ma komiti gitye ka yubo. Ka ineno calo megwa en ma cakke ki i nyim ki i gine en i For God i nyim yatariya eno man ma kato en Ma cito Dalada. cito ca i Cent Jude ka kwanye cito kwede i Kasub gine i Kanyagoga ca gitye ka tic iye. Cente me yubo gudi-ni eni gicwalo bot municipal, bot, bot city council. Ento cente-ni enoni cik pe ye ni omyero ecul ka contractor peya otyeko tic. Giculo in stages. Ka otiyo oo i percentage moni, gitimo assessing ginongo ni ocobo stage enoni, giculo pi ka mutyeko. Ka oo i stage moni giculo, giculo in stages ma lubbe ki kit ma completion certificate nongo gitye ka raising. Ma nyutti ka financial year oromo, omyero cente ma peya giculo pi tic ma peya otum gidwoko cen. Ento obidwogo weng ki bene. So enoni tye me safeguarding wek cene ni enoni pe olanye. So ka calo cene me gudi ma dong gitye ka yubo ni, gudi ni eni gimiyo contract period te tye one year. From the time ma ocake me o kombeddi peya oo contract period. Pi meno ka ni gilubo cik, culle pe eromo culone 100%, omyero cene odong igwoke wang ma otum ka iculo. So ma acako penyone anongo ni i kine cene enoni tye iye. Ento ma pire tek ma amito alok iye en aye pien ka calo me USMID pe aromo daa iye pien angeyo ni cene enoni kombeddi tic tye awot anyim i gudi. Ka onongo tic pe onongo abikeco ni city tic ongayo pien wa gudi mo gipe ki tic ento gitye atic i gudi. So gin ma dong pire tek en me niange ka gitye atic i gudi gimiyo contract for one year kombeddi dong progress rate ma megi tye percent adi gubityeko within but cene. me gudi-ni enoni obibedo intact ka gutyeko giculogi. Kadi odok dwogo cen, dok-ki ma lubbe ki cik pi gwokone ka dok dwogo cen. Now, ka ma dong pire tek en aye tye cene ma odok ma onongo myero pe odoki. Welle gwoki rom ki wel ma okato woko-ni kece dok in itye ki ngec i wel mapat. Alego ni kong dong ma peya amedde keket clip pien lok ki acwalo i parliament. Kakare. Aya. Kakare opwoyi matek lawiny radio watye ka neno atikane ciling ma inongo ni mono Gulu City odwoko bot gamente ma pe kitiyo kwede i bik lim me mwaka mukato 2020, 2021. Ya i studio watye ki MP me Bar Dege Layibi Honourable Ojaro Martin Mapenduzi ki dong watye ki ladit Jumeo. Watye ka kuro City Mayor ka odonyo iye ka eni ya ci obibedo ki kare me gamo lok acel aryo adeki madok i lokke eni. Wek wacit wawiny loki ma inongo ni mono MP me Bar Dege Layibi Honourable Martin Ojara okelo i Parliament i cabit en ma tye ka cito ka Ceng angwen, i ceng angwen lawor maca ni. Wawinyo kong ka wadwogo cen. You recall that sometimes back, I raised a concern pointing to the fact that the Minister of Public Service and the local government ministry had taken too long to provide guidelines, including the human resource structure for the operationalization of the cities created. Much as later on, the Minister of Public Service provided that guideline which we had requested for, especially on the structures. The ministry did not go ahead to provide the job descriptions for the positions that were created. And as a result, the cities were not able to go ahead with the recruitment processes. Recently, Gulu City returned back to Treasury a total of 4 billion 401 million 62,129 shilling. Out of this total amount that was returned, a total of 2 billion 584 million 589,383 shilling was meant for salary. Gulu and all the other cities cannot go ahead to have these recruitment exercises done unless the ministry provides the approved job descriptions for these positions created under the human resource structures that the ministry has provided for the cities. I therefore, Right Honorable Speaker, pray that one, Parliament should intervene in this matter and cause the Minister of Public Service to expeditiously provide the approved job descriptions for the positions under the approved structures for the cities to enable these cities go ahead and carry out the recruitment. Two, Parliament should give a specific time frame within which these actions be taken and the report be given back to Parliament. But finally, Right Honorable Speaker, I think there is need for tougher actions to be taken on those whose inactions hamper implementation of programs that are planned for a specific financial year. I'm not sure whether the Minister of Public Service, and I do not know for how long they are going to continue with this kind of sluggishness, and I'm not sure whether they know how much impact this is negatively putting on the cities. My prayer, Right Honorable Speaker, is that this Parliament will pay a lot more attention to the plight of the cities created in the spirit of enhancing service delivery to the citizens in the cities. Thank you very much. The Minister for Public Service, you provided the guidelines. You asked for people to be recruited. The job descriptions were not given. Minister of Finance was kind enough to give the money to these cities. Recruitment has not taken place. Money was returned to consolidated account, and the hassle will be getting back that money into the cities. What is the way forward? The way forward, Right Honorable Speaker, is that indeed public service is now going to fine-tune the job descriptions for Gulu City, and then the process of recruitment can continue where it halted immediately. Kakare lawiny radio wapwoyo matek adada dugu niya ki meno meno dwan ma inongo ni mono MP me bar Adege Layibi i ceng angwen me cabit eni ocwalo i palament ma lubbe ki ciling ma inongo ni Gulu City odwoko bot gamente ma pe gitiyo kwede i bik lim me mwaka mukato. Ento wel ma lwak me Gulu tye ka ngeyone ya tye bilion aye 22 ento i lok pa ladit MP tye bilion ma romo angwen. Enoni aye ngo ma watye ka nywakone i nino matin-ni eni? Pingo Gulu City odwoko cilingi eni? Ya meno kit ma nongo tye kwede. Ento ladit MP wek adwok tal boti, ya ka inge akelo jo meyo kun nongo nywako kwedwa ajoli. Kakare. So gin ma abedo interested en aye i kom cente ma odok ma lubbe ki caro me tic ma pe ocobbe ma caro ni eni anongo ni obedo bot public service kit me winyo i leb muno i parliament ma abedo ka keto ne i nyim parliament. Cente bilion aryo, milion 584 ki alip 584 ki ciling 338 onongo cente ma gicwalo me coyo lutic. Ingeyo lutic ma komedi tye ka tic i Gulu City eno ni city olako lutic pa Gulu Municipality. Gitye ka tic labongo appointment weng gitye in acting capacity pien public service onongo ogalle ki miyo human resource structure. I mwaka ma okato aketo lyeto paka gurune gumiyo ento ki rune gi ni pe gumiyo job description. Dano ka gicoyo tic omyero cik obed tye ma nyuto dog ticce, kerone gik ka kwene, obitiyo nining, nga ma obi supervising, eno ni gilwongo ni job description omyero gimi. Now public service en emiyo. So agalagala obedo tye pien ka ineno you, um, job description pi local government tye ento pi cities manyen ni tye positions okene ma onongo pe i local government ma gi introducing tye i structure manyen ni. So agalagali eno ni apwoyo ni ma akelo lokke ceng angwen minister me public service uh, Meruli Mukasa ocikke ni within 2 weeks ma ocikke i nyim, i nyim, nyim parliament i kine ka cabit aryo nongo gicwalo documents eno ni weng i Gulu City. Actually lok eno ni gingolo macek but lumemba me parliament me cities mukene gua ki akemo adada ni pingo minister waco ni pi Gulu City keken pien meggi be pe otimme. So eno ni meno lim ma odok ma lubbe ki negligence pa gamente. Now tye breakdown mukene ka ineno calo i ene wel lim man ma odok ciling milion 551, alip 775 ki ciling 32. Onongo bicel, alip 257, ciling 851 omyero obed cente me culo gratuity. Milion 95, alip 580 ki ciling 331 omyero obed locally, milion 10 ocito. Milion 10 ki alip 840 ki ciling 456. Ki dong cente me road fund. Cente me road fund obedo milion 1 ki ciling alip 8 ki ciling 556. Meno wel cente ma ka ineno inongo ni odok. So, question ma an atye kwede bot town clerk ki lutic ma mege kacel ki meya ki executive en bibedo ni ngo mutimme ma oweko pensioners cente-gi odok? Ngo mutimme ma oweko cente me gratuity odok? Ki dong conditional grant milion 50, 85-li odok pingo? Eno ni apenyo town clerk amito reason-ne. Pien an macalo MP me Gulu City. Ci a raising i floor me parliament. So meno gin ma aromo gamo ne en. Apwoyo matek adada wek adug cen lawil radio wadony i cawa me aryo. Acholi pi kutte, myero onge ni acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero onge ni acholi pi temme. Acholi pi kutte, myero onge ni acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero onge ni acholi pi temme. Sending love to my motherland. A beautiful place in Africa. They love like a family. But please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yeah. Laring, amito mono apwo matek adada in ma itye ka winyo Radio Patches 101.4 Fama, kuc pa Kricito pi wan weng, ki dong in ma tye channel pa Radio Patches, in ma itye ka nenowa ki Lakwed TV, apwoyo matek adada. Tin watye ka nywako lok ma pire tek adada. Watye ka neno lutela me Gulu City Council Authority gudwoko ciling ma romo bilion, lok mukati wiye ati wacci mo kidwoko bilion ma romo 22, ladit MP owacci mo kidwoko bilion angwen, dong waketo ni mono ciling kidwoko. Ngo muweko kidwoko ene watye ka nywakone? Sector mani ma tye affected? Ngo ma onongo myero kitim? Enone aye ngo ma watye ka nywakone i nino matin-ni eni. Pe iwek yub eni okati i ceng abicel ducu, yabbe cawa aboro me o atir cawa apar. Kombeddi wadonyo i cawa me aryone. Ka cawane oromo, koni in bene igoyo cim imiyo tam ma megi. I cawa-ni eni wek ajol ladit Jumeo Rikeri wek onywak kwedwa. Aniang ni ladit meya pe bor, omiyo apolo jine ni mono onongo itye ka kano kom jiranine ma inongo ni kwone orweny ci ibidonyo iye ka eni. Ladit Jumeo wek adwok acal boti. Iwinyo kite ladit MP otittiwa kwede ki ngec ma en tye kwede kit ma gamente me tedero tiyo kwede gudo citi me dwoko ciling kun tic me atima dwong ma pe lare. Labolle, waneno kong sola ma tye i gudo citi ni weng pe tye i tic. Dwonge weng pe tye i tic. Ci ka lok winyo ni mo kidwoko ciling madit kite ni weko wan lwak me gudo ka kwene ajoli. Apwoyo pa lareng. An abiloko kakany kun ki ngec tic pa dul ma pe jenge i kom gamente kun okorigi tye i lok me lim ma kilwongo ni Civil Society Budget Advocacy Group. Aa ki ma nongo watye Gulu wabedo ka konyo district local governments ma tye i Gulu watiyo kacel ki Honourable MP ma tin dong tye MP ma onongo en tye won kom me abic i tamme me aryo. Pi tic maber ma watimo i Gulu kany i te dul ma kilwongo ni Civil Society Budget Advocacy Group ki forming gin ma kilwongo ni Acholi Civil Society Budget Advocacy Group ma an bene abedo won komme ma nongo waneno kit me ilo keru pa lutela me tedero i Gulu Gulu District ma onongo tye iye Municipal, waneno Omoro District, Kitgum District, Lamor District ki dong wamiyo tam onongo bot Pader. Ci meno aye ngo ma an abedo ka timone i kare mukato angec, ci aloko kakany ma lubbe ki ngo ma an abedo ka timone ki ngecca i kit ma tela me local government tiyo kwede. Mukwongo, Gulu District, Gulu City odwoko lim, odwoko lim moko i Treasury kita in iwaco ni billion 22. Honourable MP owaco botwa kany ni kidwoko billion angwen. Ladit meya tye kany, en obitittiwa i rekod kidwoko ciling adi. Ki dong pingo kidwoko? Ngo mutimme oweko cilingi kidwoko oko? Ciling no dwong adwonga, pe nongo wutamo ni cilingi bino i wel eno-ni? Kede onongo kingukowu anguka ma onongo pwod pe wutemo niang ciling omyero oti ki ngo? Ngo otimme? Lapeny dwong ata. Anga kikome ma onongo myero onen ni cilingi pe odok? Ma dong tin kiwacci ni citi odwoko cilingi. Rekod mo tye ma nyuto ni ada man aye wel lim ma kidwoko, ma kiromo ketone i wi meja kakany ni ni pim en ma nongo stamp pa meya tye iye onyo ma ministry ne oketo iye stamp wek wan bene wacako penyo wiwa. Ngo myero kitim? Ento ma pwod pe wacito ka kenyo, lawiny redio mito kong waniang. I kare mukato angeci, onongo gire local government, lutela me local government gijogo i adwol ma meggi. Local government i ada onongo gin pe yaro ka maleng ciling adi ma gin gijogo. Pien ka ineno gin ma giwaco ni financial indiscipline tye matek adada bot local government. Labolle tye ni Ministry of Finance ocoyo waraga wi ati ma ok obedi gin no ni pwod tye valid ni accounting officers weng omito ya ka maleng i notice board ciling adi ma calo i Gulu City gicwalo cene quarterly. So accounting officer me Gulu City omyero oya i notice board me Gulu City ni wan macalo Gulu City man aye sources of revenue ma wan wanongo ki i Gulu City. An pe aneno notice board pa Gulu City ka information eno-ni kiyaro. It is a compliance question. Me aryo en ni ciling ma central government cwalo Kita Honourable MP owaco kono consolidated ko non consolidated kono use meat ko ngo. Information eo ni wanongo ki kwene? Ministry of Finance guyaro ka maleng i coc bot accounting officers ni gin eo ni myero obed ka maleng a public notice. Ento ka in iwaci ni ipeny kobedo i cawa ni pe ibinongo, eo ni pe tic pa latela ma giyero ayera. En obedo tic pa accounting officers. Latela ma giyero ayera omyero onen ni gin eo ni giketo i tic. Oweko ka in iwinyo i kare mukato angec, wegi komi abic me districts ki CAOs gubedo ka telle. Gitelle pien CAOs gukwero yaro ka maleng ciling adi ma district eoni nongo ojogo i revenue pien figures eoni ka gumiyo en aye gitiyo kwede i leb munu waco ni ki quantifying ki percent moni ma omyero allowance pa councillors gunong ci figure eoni onongo gikano woko. So gin ma Ministry of Finance dong otimo i te gin ma kiwacci ni mono enhancing financial transparency and accountability gin gunongo ni macalo gamente kono gamente me central government onyo kono gamente me local government omyero kinge keru pa gamente i lok me lim ocung nining oweko ginongo ni kit ma dong financial discipline pe lok me kwo tye lamal ni kijogo ciling pe kiyaro ciling adi ma kijogo pe kiyaro, ki dong kitiyo ki ciling eoni nining, pe bene kititti. Sources of revenue, an abiwinyo nino moni me obedo radio ma lok kom cuk madit, ciling ma ineno nguny oko ki i gicaa lim, pien lutela mogo tye ma nongo cinggi tye ma nongo guyaro oko calo lock up nongo inongo nying latela moni tye iye, lok kom jo kom mucoro pe miti en bene ejogi, ki dong timo jamine ma nongo order bedo pe. So Ministry of Finance guneno ni omyero wabedu ki order, and order eoni en aye gin ma kikelo ni the physical decentralization. Pien under decentralization topic ma tin terowa on physical decentralization nyo physical decentralization. So physical decentralization en ni lok me twero ma odugi te dero kun kwako lok kom lim. En aye wan watye iye tin-ni. So physical decentralization eyo ni autonomy tye under the function of planning, of budgeting within the local government. Ento gin ma otimme kobedo i cawa-ni ma wan watye ka loko ma tye kiwaco ni mono a capacity gap, tye ngec ma orem bot lutic mapol ki dong lutela ma kiyerogi nen calo Omyero kiminigi kare gubed up to speed kit ma giwaco kwede. Ineno wacci tyen lok ma oweko kidwoko cilingo ni dano pe tye ki ngec i kom ngo ma nongo myero gutim. An pe angeyo pingo Gulu City odwoko ciling, ento an atye ka titti gin ma giwaco ni mono peko ma inen gwoki me ka Gulu City romo bedo i kin tyen lok acel ma oweko ciling odok. Pien gin ma obedo caa-ni tye ene ni, ciling weng ma kijogo i te dero ma Gulu City jogo, omyero ojoge ci oteko i pool me Central Government nyo i Ministry of Finance. So ka gujogo gutero i Ministry of Finance, ci omyero gin gi notifying Ministry of Finance kita ka Honourable MP tye amyero yubo kacokke notifying policy. Gini bene under the physical decentralization omyero Gulu City onyo local government gu notifying Ministry of Finance ni wan dong ma lubbe ki byek lim ma megwa under planning ma megwa wan watye ka notifying wun. So that process of notification en aye goro moni tye i kit me niang notification eni mo tye calo twero pa local government dong kikwanyo oko onyo notification ka dong kitimo ce oo bot budget desk i Ministry of Finance nongo ngat eoni man ginone aye lok moni lapeny moni pud tye ma pe tye ka wot maber. Ki dong ka ineno wat ango ma tye i kin Gulu City Parliament ki dong compliance ki bot Ministry of Finance under the local government function lok eoni kiwaco ni intra ministerial linkages pud tye ma lapeny moni tye pien ka ineno kobedo cawa ni Ministry of Finance gin tye ki okorigi ki ngo ma gin tamo ni omyero gitim. Aya Gulu City ki keni be under social contract calo ladit meya tye keni en ocikke me timo ngo ma nongo lwak bene waco ni meya wa ocikke me timo gin ma kit man. Now inongo ni lyeto ma tye bot lutela ma giyerogi i Gulu City lyeto eo ni pe oo ki kerone weng malo kwica. So kit ma nongo lutela ma giyerogi pwodde kwede ki lyeto ma nongo jo oboligi kwir tye ka kelo botgi malo kwica jo ca-ni lubo lok acik. Now ka in dong itye ki accounting officers ma accounting officers eo ni pe tye ki kero me niang kit acik eni ni omyero kiket kwede i tic nongo jamine woto kit ma tye ni. So eo ni labolle tye ni kit MP owaco kany ni gamente cwalo ciling ma ciling o ni tye conditional non conditional. Now ite cik manyen eni ni onyo ite practice manyen eni ni ka giwaco ni mono central government gucwalo conditional grant, conditional grant under for example wage ka calo wage tye waket ni billion 18, billion 40 kiromo waci ni mono eni ni myero icul mucara. Now ka giwaco ni icul mucara, ento lutic ma omyero mucara eoni giculgi kwede, lokke tye ki question mark. Eoni in pe iromo waco ni mono wan Gulu City wamyero yugi tye matek mada so ciling me culo mucara kong wapud wiye kong watimme gin eni. In pe iromo timo gin mo. Ento gin ma in iromo ni the non-wage transfer ma nongo obino i Gulu City ni en aye dong is a function of the Gulu City Council. Ki gum marac en ni an pe angeyo pien pud pe awinyo kita Gulu City Council onyo council tiyo kwede. Polle amaro winyo ladit meya nongo tye ka loki, ladit meya nongo tye ka timo ABCD ento the council itself i kit me kubbe ki dano, polle lok ma a ni kancil otimo gini nyo kancil tye ka timo gini, jamine pe bino oko matir matir matir. I kare ca ka in ibedo ka winyo Gulu District Council obedo ka tic ma in iwinyo oko ni ladit LC5 tye ka timo accountability nyo tye ka accounting bot the District Council. Ento i Gulu pe angeyo kero pa kancil eni-ni ki kit ma kancil eni-ni gwok tye ka kelo tam pa lwak. Wek lwak gubed ma nongo pe gimiyo lapeny mapol. Bilion kono angwen kidwoko, bilion 22 kidwoko, kor bilion adi kidwoko. Pe myero kiwiny awinya. Omyero kancil gin gubed ki kare me kubbe ki lwake ki dong me miyo loko bot lwak wek pe obed ma nongo mac kong wango piny oko yako gitinge ki pii. Omyero kijuk mac pe owang ma nongo dano weng tye ka eni-ni. Gin mukene ma aromo wacone en ni, Tye lok moni ma omyero dano oniang en ni kiwaco ni lack of clarity i kit ma labolle tye ni ka ineno i sector me yot kom gamente me lobo Uganda i te the National Development Plan gin gukati ni mono gamente me lobo Uganda gin obiketo komgi atika atika ne pe me juko ki cango two. Gin gubineno ni mo gin igengo two. Now, ka neno pa Gulu City tye ni gin gimito cango two ma giwaco curative, ento. I National Development Plan waco ni gamente obi focusing on i te local government under preventive. So ka Gulu City tye ka myero cango two, ento National Development Plan under local government waco ni wacito i preventive, omyero Gulu City guniango ni that is a policy question ni lokom cango two obedo okori pa National Medical Store. Ento lok kom prevention en aye obedo okori pa local government ni omyero gubed ka cato lok ni two myero gigeng woko, wulwok cingwu, kor wutim ngo, kor wutim ngo. So ka dong Gulu City nongo ni wan wadek bedo ite lok me prevention, eyo nongo omyero kinen ni mono kiloko gin eoni. Ento gin ma aneno tye ka yelo wiwa bene mukene en ni ka inen council ma kiyero tye ma wat i kin councilor ki ki policy pe tye maber tutwal onyo in itye ki guideline kit eni ni ento pe romo mako wat ki guide enoni ma kimini ni pe romo kwanone pe romo niang pe romo gonyone pe romo keto gin enoni i tic ci nongo peko bibedo tye i tela kit ma nongo lwak binene kwede. Kakare, apwoyi matek adada. Onongo amito ni mono acit bot ladit meya, dakika tye 23 ma okato tye i yo nge cawa i abongwen i kwami dyeceng. Ladit MP, macek adada. Macek ci akelo ladit meya. Alegi ni iye wek acit oko, pien odiya, kit ma nene awaco. Onongo atamo ni mono ka iwiny lok pa meya bene manok-ki, ka dong iciti. Kadi bed pe awinyo pe balo. Pien pud pe abiwinyo, awinyo nongo dong ki i redio. Ento gin ma amito wacone tye kuman, kit ma dong aneno awaco kwede ni, ka iwinyo ni kit ma dong aneno agami, ka iwinyo ni Gulu nyo local government odwoko cente, Ka ce icako ki lok ki akemo ma pe iniang, nongo in pe latela. Oweko kit iwinyo an awaco kwede, figures ma akwanni-ni, apokapokane obibedo nok ki figures ma meya tye kwede, ka ce information ma ki sharing kweda tye correctly. Oweko myero in ipeny wii ni, Ka gulu odwoko close to 4 billion, breakdown ne tye ngo? Kit owinyo awaco 2.5 billion ki wiye matitidi me coyo lutic. Anga ma ofailing coyo lutic? Gulu City. Ofailing ngo? Pien Ministry me Public Service pe omiyo job description. Cik waco gicoyo lutic labongo job description? No. Tyen lokke ni bal tye kwene? I public service. Oweko an acito ka golo ka ma bal tye iye, I raising the matter on the floor of parliament. Me aryo, cente ma odong pi gratuity gine pi pensioners million 500. Pe kiculo pingo? Omyero city explaining. Ento gin muweko alego ni imiya dakika manonok pi jami aryo. Lok me pension ki gratuity, pien gratuity cente mo dok about 140 something billion. Cente me conditional grant about 96 million. I mean 146 million ki 96 million ki dong local revenue million 10 ki wiye matitidi. Question ma tye ene number one, cene obidwogo? Me aryo, tic onongo tye atine. Cik ma nanen an akwotingi waco ni ka cente ma odok, ka ono cene ma dong ki committing ngo, cene ni en onongo odok ma lubbe ki requirement pa cik, but cene dwogo intact, dwogo kit ma mitte kwede. Gin oweko awaco ni atit gin mo matitidi, peko tye madit bot gamente madit. Gum maber lokka weng ma aloko i floor me parliament nongo atye ki video clip-pe weng gimiya pien i parliament lokko mo keken iloko nongo tye recorded ka ipenyo gimiyi. A raising tyen maromo adek angwen i parliament anywar ma local revenue pa Gulu City ogako i account from mwaka ma okato around dwe me abongwen gucako coyo waraga ni cene cenegi pe tye akati. Councillors me Gulu City obedo for long pe giculogi. Activities i nino ma abino ki committee na Gulu akeco i kom town clerk gin ki meya mukato kakare. Pingo pe gitye ka yubo nongo wabino ka neno lok me USMID? Pingo solar light oto mapol pe gitye ka yubone? Gunyuto waraga weng ma gucoyo ma gitye ka lego ni cente local revenue pa Gulu City ma omoko i account giminigi. Ento bal obedo ki bot Minister of Finance. I nino mo watinge wan ki meya wacito waroto wa ki Minister me Finance. Minister me Finance ocako ki lego kica. Speaker obedo tye ka omiyo directive bot Director Budget ni ocob lok pa so supplementary budget okati just about 2 months ago. Ento cente tye i account wa last year Gulu pe romo tic kwede kun cente pa Gulu. So oweko i parliament wa resolving ni cik moni ma tye i Public Finance Management Act ni local revenue ma Gulu coko kono ki i cuk kono ground rent kong gicwalo weng i account pa gamente ka gamente dok cako tamo kit me cwalo weng cik gigiko. So kobedo watye i process me amending Public Finance Management Act pien local governments me Uganda polle tic tye angayogi o. Ka cente oa, ka cente oa, just in few seconds, ka cente oa ocito i consolidated fund wek okati, iwinyo myero kong parliament otim approving. Me aryo myero ko supplementary budget. Me adek myero kong gimi cash limit. So there are many requirements ma tye ka affecting local government. Lastly, finally, gin ma amito wacone ene ni, mitte matek, mitte matek because cabit eni actually lawor maca ceng angwen abedo ka handling Masindi district kao ki principal human resource officer ki CFO me Masindi a handing gin over bot police pien guculo lutic ma peke wel cente mapol. I ceng aryo en ma diki maca-ni nongo kao macon me Kabong ki procurement officer ki CFO gi nongo arwakogi iye. Pingo? Because guculo cente million ma romo 300 ki wiye bot contractor me yubo council hall i mwaka ma okato wa kombeddi wa foundation pe gito. Ka ipenyogi ni pingo wuculo, giwaco ni, Walworo ni limo bidoko. Waculo pien walworo ni limo bidok oko wek pe odok i contractor oti. Ento contractor ca ma onongo ngwec, onongo cene ngwec. Man committee na ocwalo police, a directing police me yenyo contractor. So ka inen local government ki myel kom ni cene obidok, guculo cul ma onongo peya gutiyo, gutimo bal. Mukene gicobo i buc. So there are certain details ma ka ngat ma pe ngeyo kit ma cik ma doro tic pa local government tiyo kwede romo mwomme ata ci ipo ni tye ka loko gin ma nongo pe tye within cik. Kakare, Jubili eni mito miyo gin moni pi dakika acel ci acak kelo ladit meya. An alego ni inge lok ma watye iye-ni, lokke mito caden. Gamente me lobo Uganda eni cwalo cene quarterly. Information enoni under budget transparency mito Gulu City niang dok ngeyo ni i quarter eni ba me financial year eni ni man aye ciling ma gamente ocwalo nyo Ministry of Finance ocwalo i Gulu City me timo gin eni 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 eni. So ka an atye a resident of Gulu City, aniang lok eni ki kwene ma notice board pe ocwalo information. Under the Public Finance and Management Act, accounting officers weng myero gunen ni mono information eoni tye woko mapat ki ciling ma wun wujogo ma wa sources of revenue me Gulu City. Wun wujogo ciling mo ki i kom ngo, kom ngo, kom ngo, kom ngo. Information eoni myero kiya ka maleng. Mono en tye Public Finance and Management Act. So accounting officer mo keken ma inen pe tye ka yaro information eoni woko, eoni dong nongo in itye ka tero wan noko i col piny. Me aryo ene ni, Gulu City tye ki twero me plan me byeko ciling adi ma gin ibijogo. So revenue projection pa Gulu City i twero me tic ma meggi gin romo projecting ni wan macalo Gulu City wabijogo revenue i ciling ma kit man. Now ka wun wujogo ciling makato oko, en aye ka ma nongo dok goro moni tye ni itye plan ma megwu because Gulu City timo budgeting. Ka gutimo budgeting ci nongo gitye ki ki byek lim ni wan macalo Gulu City plan me tic ma megwa obitero ciling ma kit man. Now ka i revenue projection wu obedo lamal ento lim ma wun wubitiyo kwede pi byek lim eoni bibedo lapiny, allowance moni eoni ma giwaco the variance, the revenue variance between collected and utilized Eoni nongo myero in inen ni icwalo gin ma giwaco ni mongo expenditure notice. Agiko ka man ni, yes, agiko ka man ni, gin ma agiko ka man ni, gin ma an alego lutelowa myero wanenu kit me yubone en ni war i kin tic pa member me parliament, effort, yelle matek pa member me parliament ki i parliament ka cani mito waneno adukine ni ka MP oloko i parliament do myero wanen ni Megi ma gurayo was about 400 million. I kare ma ladit Okwang odonyo en last year, budget ma gin gu projecting was about 3 point something billion. Now cik dong waco ni ka okati ki bajet ma megu ocwalo Kampala, ka Ministry of Finance dok gicwalo i Parliament, ka Parliament timo approving. Ngeyo ngo time? Ma John ocwalo bajet ma about 3 point something submission gi, bajet ma council omoko about 3.8 billion ma gucwalo Kampala, Ministry me Finance ki anywagi gu cutting gin odugu to about 490 million from 3.8 billion. Now parliament otimo approving 490 something million keken. Cen eoni gi releasing gutiyo kwede quarter acel keken otumo. Ento by dwe me apar onongo dong local revenue ma gu generating was up to about 1.8 billion. Far above gin ma ngo. So ma an apenyo ministry me finance ni pingo wun wu cutting budget pa joni. Guwaco ni onongo gitamo ni capacity pa Gulu city me rayo wel cene ma gubiko ni pe. Coe now dong gu disapproving wun. Pingo pe wumini gi cene eoni? Ni pe waromo mini gi pien ma wan ocwalo i parliament gitimo approving is 490 omyero dok wacwal supplementary. Walwenyo it took more than 7 months wek supplementary obin. Now finally pa Omoro district. Omoro district came with a budget of about 430 million. Minister of Finance ocwalo zero. Omoro District Council obedo labongo council meeting an aye raising i parliament. Onongo ladit Jacob pud tye, en aye tye ka doro kacokke. So there is already a big problem between Ministry of Finance ki local government ma enoni tye partly struggle ka ineno calo lawor Secretary me Treasury Gobi okate ki nying town clerk 110 ni giryemogi o ki i tic pien gu failing me meeting requirement. Minister me local government owaco that is wrong because en an awoto ki committee na pol pa district inongo ni tye ka failing me submitting report pien gitimo online. Onongo wamito mako kao me district ma gilwongo ni Yumbe ki Obongi. Kao me Yumbe ki Obongi wani omito subjecting an to disciplinary. Ento ape wa ki internet i district wa, omyero waring wa arua, arua omyero wakur for 2 weeks. So there is a problem kit ma gamente ma malo tye ka tic kwede is a challenge. Apwoyo matek adada ladit meya atittewa kong Gulu City odwoko ciling adi? Ber tutwal jo ma tye ka winya i redio ki luwota Honourable MP jo meo ki omegina ma tye. Akwayo kica olec amito waco bot lwak ni kit ma watiyo kwede Gulu City tye very transparent. Jami ducu ma watye ka tiyo ki lim pa lwak i Gulu City pole watye ka yarone ka maleng. Ento wangeyo ni Gulu City ka ma aa ki iye tye latin matidi ma jami mapol adada obedo pe ma watye ka ketone wek ocak tic maber. Kom cente ma kidwoko i mwaka lim eni tye bilion 3,451,124. Ma eni cente ma kidwoko i Ministry of Finance ma pe kitiyo kwede. Cente ma pe kitiyo kwede aniang dong kiloko iye mapol. Cente me culo mucara nyo me culo lutic ma nongo kicoyogi kidwoko bilion 2.5. Cente eni odok pien lutic ma myero kiculgi peke. Lutic eni pe pingo? Nen MP otemo lokone pien structure. Nyo kit lutic ango ma onongo myero kicogi onongo pud peya kimiyo itwa calo Gulu City ma nongo kimiyo wa i kine dwe me angwen nino 28 aye kitimo approving structure, staff structure me Gulu City. Wacako recruitment ento ma kombeddi calo pud pe wacoyo lutic weng. Cene pe romo culo ngati mo, cene odok. Me aryo, cene mudok aye cene me culo pensioners ki gratuity. Cene eni kite bed ni odok ento eni cene ma pud bidwogo cen pien dong ki budgeting jo-ni eni omyero gunong arrears gi. Kite bed ni cik ye ni myero cene odoki ento kite wigine tye ni cene pud cente ma nongo omyero odugi i financial year ma watye eni ma jo ma nongo pe gunongo pension gi ki jo ma pud pe onongo gratuity gi ka gu processing file gi pien bene jo okene rii ki processing file, file ka itero i ministry dong nongo wan watyeko ticwa kany myero ministry dok otim approving ka odug botwa en oweko cente odok. Ki dong me adek cente ma odok en cente me conditional grant, conditional grant odok million 95.5. Cente eni kimiyo contract ki kampani ma kilwongo ni Denflow company ma nongo myero oti me yubo landfill ma cene dong ki committing oko ento tic aye kampani pe otiyo ma dong kite i committing cene pud cene me ngo ma dugo wek tic ma myero giti i landfill otum maber. Ki dong cene mukene mudok i local revenue million 10 ma i local revenue inge cente kicoko paka wa o wa i nino 30 me dwe me abicel ento kiloro IFMIS system kiloro con ma weko nino pe oromo ma nongo cente moni ca ma dong pud itye ka cokke-ni in icoko. Amito waco botwu ni ka icoko i nino 30 dong pud watye ka coko cente ento cente ma dong wacoko iye-ni dong pe waromo tic kwede. Actually last financial year giloro nino 40 me dwe me abicel. Oweko cente eni milion apar-ne odok ma pe kitiyo kwede ki dong cente me road fund odok milion acel ma pe kitiyo kwede ma cente eni cash limit kimiyo bene leri cente odonyo nino 14 me cako tic dong kwede wek etyeke at least cente mudok en milion acel. Ci atamo ni information ma dano miyo omiyo waniang intention pa dano papat. Jo mukene gimiyo information ma nongo pe kong gunongo ngec muromo i kom information. Ngat mukati ni Gulu City odwoko billion 24 pe wangeyo mitine ka ma tye iye. Ni 22. 22 ento pe wangeyo mitine ka ma obedo tye iye. Tutwalle wawinyo jo me NBS en okati kwede. Ento ngat ma ocwalo ngec eni pe angeyo ka ce tye ki personal interest mo ka mo pe aniang tutwal ento information mumiyo bot lwak eni pe tye information ma tye correct. Kakare, ento i bik lim me mwaka 2022, 2021 onongo tye ki ciling adi, ladit meya? Amito waco botwu bik limwa kong kite cente kite watye ka tic kwede ka icako tracing me cake wa i 2018-2019 amito waco botwu ni Gulu Municipality ocoko mucoro 1.1 billion ka ibino i 2019-2020 Gulu Municipality by then ocoko 600 million ka dong obino i 2021 2020-2021 Gulu Municipality gucoko mucoro 1.8 ka dong me bino i 2021-2023 2021-2022 ma watye eni wacoko mucoro 3.2 billion. Ka ineno kit ma wacako kwanyo kwede ka ma okwanye i Gulu City kun icako cok wa doubling local revenue kit ma watye ka cokone kwede. Ma pingo local revenue wa tye ka medde? Pien leakages mo onongo tye dit tutwal ma leakages eno-ni wacako sealing wacako weko cente tye ka cokke maber. Wa introducing IRS system ma cente ma in icoko ni omyero ocit straight ki nyonyo pa munu iromo tic ki mobile money iromo cito i bot mobile money agent iromo cito iculo ki i bank ma cito straight i account ma doki weko coko mucoro bedo maber ma ngat mo pe romo tic ki mucoro i yo marac. Kakare, ladit meya omyero wayab lain cim ento lapenyo ni omyero ami boti. Winyone ni mono ciling oa ki Gulu City odoko. Tye ka remo cwiny lwak me Gulu matek. Pe angeyo ka remo cwiny in. Bene myero wangeyo kit remo cwiny in myero obed ki niang ki ngec. Pien jami atima dwong. Obedo dwong asola pe tye i tic. Ka ce iniang ni pingo cente odok, dok cente mudok odok i Gulu city keken pe odok i Uganda olu. Ki cente mene mudok ci inongo ni cwinyi pe myero ocwer. Pien ka calo kombeddi cawa ma dong amiyo iri ripot cente mene ma odok ki tic acel ni tye ka kwene ci cwinyi cako cwer pingo? Pien ka calo kome calo mucara pa lutic bilion aye 2.5 en aye cente madit adada mudok-ki. Kom lutic calo myero kico ni pud luticce peke ento cente dong ki bajeti be dong kicwalo cente. Nying lutic eno-ni wek kicogi omyero kong Ministry of Public Service kong omi kit ma myero lutic eno oti kwede dok korigi ki wel lutic ma myero gicogi ki kategori pa lutic ma myero gicogi gubedo pe gicoyo. Ci en ni ngate mo ma romo tic kwede pe odok ki berne. Kuman ba? Kakare ki dong man en ma kirayo ki kany ma odoko ni ma kiwaco pe dugu ni kono. Ma kirayo ki kany, local revenue ma kirayo ki kany. 10,000,000 kulu ba? 10,000,000 ni amito waco bot ni cen eni bidugo pien kita odok kwede pien pe wakato approve supplementary budget ma kitimo i dwe me angwen-ni. Eni cene ma dong kicoko ki i nge nino ma dong IFMIS kiloro, eni pud cene ma ngo waromo requesting pien ni mwaka lim mukate 2020-2021 wanongo cene mudok oko local revenue ma pe kitiyo kwede obedo 200,000,000 ma wakati ki supplementary budget waketo 200,000,000 iye kikelo cene ento kidugo iwa i mwaka lim en mono tye mutume. So cene eni pud cene madugo ento myero wanongo ni waket dok i supplementary budget. Kakare, amito yabo lain cim lawiny radio wek olo to ya cawa tye ma odiyowa matek adada ya wacako lady ento pire tek wek awiny ki bot in ma ne itye woko kenyo. Watye ka nywako lok ma pire tek adada city ma mego me Gulu ya odwoko ciling atika ne National Treasury ya meno ciling ma nongo myero kiti kwede ka eni. In macalo wacci ni mono ngat ma bedo i Gulu, agwoki tye ki tam i lokke eni, cawa ne en i yub me lawala pa lwaki. I studio atye ki Meya me Gulu City ladit Alfred Okwanga, atye ki Jomeo Richard Pamau, atye ki MP me Bar Adegi Layibi Martin Ojaro Mapenduzi. Ya, lain cim tutwolo i namba jero 775 342 48. Ka dong lain Airtel i namba jero 754 318 744. Ka igoyo cim oloto wawinyo ki bot in ma nongo itye woko kenyo. Ya pien jami ma nongo myero kitim atye mapol adada. Ya ladit meya lapeny ma nongo atye ka mito miyone bot in tic mono tye ka wot nining botwu i Gulu i te kare ni eni? Tutwalle amyero awac ciri ni ticwa tye ka wot maber. I mwaka limi eni jami ma watye ka nenone tutwalle waketo jami adek ma pigi dongo. Me acel watye ka neno infrastructural development. Infrastructural development tye priority wa namba acel ma bajetwa ma waketo bene tye 51% pa bajet me mwaka limi eni me tic iye. Ki dong gin me aryo ma watye ka nene ma romo konyo lwak en aye watye ka neno kit me lok ki dano, sensitizing dano, loko wi dano me cako tic ma ryemo can under Paris Development Model. Ma kombeddi cawa-ni eni amito lego lwak ni kitye ka coyo dano ki i dog ot ki acel acel wek kinge wel dano adi ma tye i dog ot acel acel, i village acel acel, i parish ki dong i division ki i city wek okony kit ma kibicwalo ki cente me dongo gudo city. Alego lwak ni omyero wucit kicowu ma pud pe nino 15 oromo. Me adek, gin ma watye ka neno en aye gwoko kwo pa dano, gwoko jami pa dano ki gwoko cato wil pa dano. Waketo calo gin ma pire tek namba adek i mar lim eni ma wacako tic iye me neno ni security kiweko bedo maber ma ngat moni bedo kit i dyeceng ki dyewor ma nongo pe tye ki lworo i cwinye ni kwone nyo jamine tye ka marac ki dong bene waneno ni cato wil omyero kinen ni dano weng ocito ka cato wil ka ma myero kicat iye wil. Eni gin ma waketo gin calo jami adek. Bik lim me mwaka ni eni kono 2020, 2022, 2023, Gulu City tye ki ciling adi? Bik limwa me mwaka ni eni watye ki cente ma wabiko. ma myero wati kwede tye bilion 48.7. Eni cente ma waketo calo pik lim me mwaka lim man. Kakare wek acak ki ngat ma nongo tye i line. Hello. Radio Patches ajoli yub me lawala pa lwak. Hello. Apwoyo ee. Man watye lok ka nga ni? Eyo, man Radio Patches. Kakare. Hello, watye ka winyi, mi tammi. Watye ka winyi, tammi tye ningo ni? Kakare ka inwongo lapenyi. Kingolo pension na agamo 530,000 kidwoko down to 480,000 bene pe kicwalowa i information mo pingo lupwony mapol jo ma pensions mapol gitye ki cano pingo? Kakare nyi anga ni? Ago yo Frederick George abedo lapwony pa Ojara ma bene tye ki Uganda. Kakare, opwoyi matek adada. Ya meno tye ka penyo pingo kidwoko wel ciling pa pensioners. Ya meno koni ladit meya dok iye cawa ne en lawiny radio aromo gamo cim maromo aryo lok yub ma megwa ni gik cawa 10 ni tang. Ya ngeyo lok kom ciling kite ni tye complicated ma dano weng pe romo nywako ne iye. Hello. Man radio Patches ajoli yub me lawala pa lwak. Odi tam ma migi. Wel jami tye marac, wel ot tye marac. Plan ango ma gitye kwede pi lutic eno-ni calo allowance mo? Kakare. Onong kony bene. Well, opwoyo matek adada. Cawane pud en aromo medo acim acel ya ci waneno kit anongo wadolo kwede. Yub me lawala pa lwaki iromo miyo tam ma megi. Watye ka neno Agulu City gudwoko ciling maromo billion aye maromo ya angwen atika ni National Treasury lawiny radio ya kun jami ma myero kitim nongo tye mapol. Eno ni aye ngo ma watye ka nywakone i yub me lawala pa lwak i nino matin. Ya tam ma megi macalo ngat ma bedo i Gulu City tye ningo i kom lokke eni? I studio atye ki ladit meya, atye ki ladit Jumeo. Jumeo nen calo mito miyo lapeny macek adada bot ladit meya wek ami ire kare. An lapenya tutwal pe bot meya me miyo tam keken bot meya. Na aneno Honourable MP. Kare, Jumeo macek adada ci amiyo kare ladit meya dolo. Pud watye i peny. Ya cawa-ne en wek awiny ki bot in lawiny radio ma itye woko kenyo, imi bene tam ma megi i nino matin-ni eni. Ya meno dano-ni eni owacci ni mono pa laring apwoye matek adada. Ya wek ladit meya ko otittiwa atikane ngo muweko cilingi eni kidwoko oko. Man Teddy owacci mono tye laco. Ya wek atwe ki ngete ni hello. Kakare opwoyo Sunday tam ma megi. Kakare. Well, apwoyo matek adada wek ami kare ki ladit meya me dok atir i lapenyi eno ni. Jo me one mito miyo tam moni kono kono bene romo miyone i agikki ya nongo wadolo adola. Ya ladit me wadong ki dakika ma romo abicel ya wek amini dakika ma romo adeki ya kun nongo idolo ki lok ma megi nongo watyeko yub ma megwa. Apwoyo tutwal jo ma tye ka winyowa ki jo mumiyo peny tutwalle amito dok i lapeny me acel me agikkine calo pa Teddy. Amito wacone ka ce iwinyo redio mot ma nen kibedo lok ngo ma ciling adi ma kidwoko ki cene eni myero oti tic ango ci atamo ni lakodi tam ma nongo dano obedo kwede i wigi. Me acel, ki cente nen kidwoko ento kun tic ma myero kiti ki cente eni dwong adada omyero aa ki i wi ngat ma dong kome ca owinyo redio pien cente ma kidwoko-ni kitiro kore ki kore cente me mucara ma luticce onongo pud pe kicoyogi pe giromo tic ki cente eni pien ngat ma myero ocam mucara eni pe cente odok cente madit 2.5 billion. Me aryo, cente me pension ki gratuity ma file gi nongo pud pe kiyubo tum wek jo in ogam cente, cente eni bene odok. Ki cente me conditional grant, cente ma gamente madit miyo ki tyen tic a myero ocit atic. Calo kume cawa ni cente eni nongo myero ociti million 95 myero kiti kwede me yubo landfill, fencing, Cente eni odok pien contractor pe otyeko ticce pe on time kite nongo mitte kwede pe iromo culo contractor oko ma pud peya otyeko ticce ento dong ki committing oko pien dong contractor dong kimiyo ire contract oko ma nyuto ni mwaka lim en ma wacako 2022-2023 ni milion 95 pud dugo wek kityek tic ma dong en ocako ni. Ki dong 10 million cente me local revenue ma kicoko i nge nino ma dong kiloro IFMIS ma dong pe kiromo gamo cente ki i central government ni ento cente eni dok waketo calo supplementary budget dugu Omyero lwak oniang maber. Concern pa ngat moni me pension owaco ni mu en egamo alip 500 oduge i alip 400 ki gin mo ngo ane otimme? Lok madok i kom pension ka ce in itye ka camone ento rate oduge aduga piny nyo rate ocito malo ento nongo tye technical issues ma in iromo cito i opic tutwalle pa human resource ci gineno fali ci giromo titi ngo ma nongo otimme exactly ento pe giromo waco ni opic. Pe angeyo ka ngat eni okwanyo kare me cito i opic me niang pingo weko deduction otimme i kom pension ma mege. Alego ni en ocit i opic wek onong ripot ki kunu. Bene dong amito waco ki lwak calo ngat mo omiyo lapeny ni annexed staff gin pe gunongo mucaragi i dwe mukato-ni, dwe me abicel. Eni bene Alego bene ni dok ibin i opic wek iniang pien ka ce pe inongo mucara nongo tyen lok mo olo tye. Ento ibedo ka camo mucara ci dong mucara me agikki luwote onongo in pe inongo ngo mutimme. Jo okene tye ki loan, jo okene tye ki issues mapat olo at least in macalo in latic omyero ibin in kikomi i opic pa Human Resource wek kimini ripot matir. Alego tutwalle dano ma gikati ka miyo ngec calo lumi ngec i yamo calo journalist. Alego ni ka gikati ki information, pe gukati ki information ma misleading ma bwolo jo ma winyo report ma a ki botgi pien gin myero gubed calo dwon lwak ma ka gimiyo pe creating ki i wii tamo atama ki i wii ci iwaco gin moni ento iwaco jami ma tye ka timme weko lwak nongo report ma tye atir. Ma eni report mukati ni Gulu City odwoko cente bilion 22 ni ki malicious and is fake news. Kakare apwoyo matek adada ladit meya cawa aye dong pe oye pien ibedo i peko mo ento i ada lok nongo tye mapol atika ni lok kom cola mukene ma pe tye ka tic i dye gulu ni wun tamwu nongo tye ningo ento dong pe wabedonyo iye wabenongo kare mo. Lok ka cola wabitic iye mwaka lim eni waketo milion 500 me tic ki cola ducu mubale i Gulu City. Kakare apwoyo matek jo meya okeno me dakika acel lok ma migi me agikki. An atamo ni tam ma amito miyone bot meya, lok me bilion 22 ni tye i tyen lok ki nyig lok ma olwongowa kany. Ministry of Finance nene an amiyo tam kakany, amito kwano budget website. Amito kwano website eni pi Ministry of Finance ngat mo keken ma tye ki lapeny ma lubbe ki lok alim in ibicito iye www.budget.finance.go.ug www.budget.finance.go.ug Ka in icito i website enoni, lokku mo keken ma lubbe ki lok me lim i Uganda in icito iye, Gulu City nongo ciling ma giweko grants ki bot central government quarterly kono cito i lok me ko road maintenance, ko yot kom, kono social services, kono ngo. Gin ma an amiyo iye tam bot ladit meya aye ni information channels nyo means of information website pa Gulu City tye ka tici lok ni bilion angwen kidwoko ni wun wu updating dong ma an ka acito i Gulu City website an anongo woko ni Gulu City odwoko bilion angwen i sector eni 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 eni. Ka dong an atye wa i twok city i annexed parish me mo tye i city ni pe aromo o i opici tere tere ento atye ki smart phone atye i internet aromo nongo information eno nining? Me aryo. Jo me olok angeya tye ka bino i wi cawa aye 10 kikome alega alega ka waromo wekone kenyo wawek kany pe tye. Wek agik ka man ni amito apwo meya ki dong aleg meya ni lok me budget transparency in iket calo gin ma pire tek wek accounting officers guti ki notice board and yo me niango lwak ki kit ma inen in macalo meya iromo nongo peko ma diyo lwak itito ka maleng plan ma wutye kwede budget ma wugoyo kit ma wun wutye ka tic kwede ento gin ma diyowa ki kit ma wan bene wun wuromo konyo ki wan wunong forum mo ma wuwinyo koko pa lupeko ma tye i Gulu City. Kakare apwoyi matek. Lawiny radio pe tye ni waweko cung kakany radio Pacis ibedo ka winyo yub me lawala pa lwaki. Nyiya pa laring amito pwoyi matek i Lakwed TV ya wabedo ka tye ka nen i YouTube en yub macalo kit man. In ma nongo itye i Facebook page pa radio Pacis bene nongo itye ka lubo ne. Jo ma nongo gitye atir i YouTube channel pa radio Pacis nongo gitye ka lubo yub macalo kit man. Apwoyi matek ladit meya, apwoyi Jumeo kacel ki ladit MP. Ami bar dege layibi ojaro Martin Mapenduzi pi lok ma wabedo ka nywakone. Acholi pi kutte, myero onge ni Acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero onge ni Acholi pi temme. Acholi pi kutte, myero onge ni Acholi pi kutte. Acholi pi temme, myero onge ni Acholi pi temme. Sending love to my motherland, a beautiful place in Africa. They love like a family, but please don't step on our toes now. We are the elephants. Oh yes, I know we can. Kariyoga, karichora, warareteku, koripaliji, korwani dodong reteku. Kariyoga, karichora, warareteku, koripaliji.